Kumna aniu kalam guayna khou Ravguangc na thungc kuna bam khou, tingsipu, tinggaypu, thuina khou Ravguangc ta thungc ku khang kalam nai tan tan the twmei hei salou ni the. Asei pa kamei tuang Bible bam tei aniu duina khang makum tow samlou khou, kumna aniu tuang panty khang tabui gaengmei nai cho twmei tei aniu kakhatlou zau khou twmei hei sa ni e. Asei nthukmei Galatiamei, Galatians akhat khou hyloumei tei aniu tuang leader na palou kan the. 18 khou twna palou kan e, Galatiamei akhat tuang 18 khou ruina 24 lungc khou tei Paul ruina kalam khou katuang testimony swna kalang kasaek tei saloumei tei palou kan the. Mi tuang testimony katuang sakhi khou tei ruina meic nunc thaylou chulou howloumei tuang ganv khou tei Ravguangc ta thuan the, Ravguangc hym thuan the, Ravguangc hym tidai the twmei hei Bible khou hylou nai the. Galatiamei akhat tuang 24 zau the, kumna kaniw azaeng rui Ravguangc ta thuan bam khwan e. Heikum ge dui thei, azaeng ruina Ravguangc hym tidai the twna ni translation baihmei khou ni twmei hylou puni the. Ravguangc hym tidaimei khou tei Ravguangc ta thuanmei nai the, Ravguangc hym ta thuanmei nai the. Katuang zauzian paan ruina Paul ta gulou tuang e, taanv paan rui ra mak ge. Katuang training, katuang background paan rui ra mak ge. Guloumei laa towmei hei, gaychamv dinc bammei hei, katuang training, katuang kathayloumei paan rui ra mak ge. Heikummei tiki Ravguangc zauzian paan rui e twmei hei asei mi tuang Bible bam khou nthanna hylouna bam the. Aniu mi thei, aniu tuang panty khang ni tabui gaengmei nai bo, tabui nai bo cho twmei tei aniu khan cham khou, Paul twmei pu hei Khristianmei, Poubauhmei Jisu Khrista hei laymei nunc, kaziap nunc, kazauczihmei pu the. Mpeyna khang kamei hei lungsuna katuang ravchap khang lungmei pu e twmei hei aniu Bible khou zauc the, thay puni the. Latdiutatmei Acts taanv rui ni sa the, chakiu ta pai de the. Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc rui kata tikalailou kamei tuang lam, Poubauhmei Jisu Khrista ta sawriumei tuang lam tei aniu mi khou tei hang how the. Lungsumei pu, lungmei pu, katuang taanv khang, kakhang tiiloumei tuang taanv, thau tuang lam khou tu tha, mpeyna khang lung gutna taanv ni pu e twmei hei aniu Bible khou tiiloumei tei thay the. Kamei taanvmei tuang taanv ni effectively carried out. Kakhang tiiloumei tuang taanv tei taanc suina taanc patmei pu, taanc pat ngammei pu akhat re twmei hei aniu thay the. Kalam thu kamei mpeyna khang thay heimei pu e, kamei Pharisees re, training mpeyna laaloumei pu de, kandih tuang ningting luan khou, lungnimei tuang luan khou, takei bammei tuang luan khou, kandih tuang sasuan tuang luan khou hei mpeyna khang thay heimei pu de. Heikummei pu lou bi zaeng rui na kamei Christian conversion sw makmei tuang hu khou ta, katuang ravchap khang, kaniw rui lwmmei khang, mpeyna khang lungsuna, lung gutna taanvmei pu e. Heikumna aniu Stephen tuang mataeng khou tei ni kamei kazauh lana, swluai kamei tuang luan khou tei kamei kadam laa kamei tei aniu meic guayna thaymei ta re. Katuang taanv khou tei mpeyna khang ningting pumtan, lungsumei, lungning gutna taanvmei pu e twmei aniu Bible khou how the. Mi tei kandihmei tuang taanv, kaniw tuang party rui na, kamei nunc rui na, Pharisees nunc rui na, Khristianmei kathanmei tuang kachap kariak bammei ta nuh makmei, kathanmei kadat di dingmei kaniw khang swna thu, dinc bammei tuang cham, gaychamv twna aniu Khristianmei gospel preacher laa the. Mi tuang dinc bammei khou tei kaniw na kadat di dingmei kathanmei tuang e the. Kaniw oppose nuh mak khe. Heikummei tuang ganv khou tei Khristianmei ta rai riumei khou tei kamei kazauh lana, rai riumeipu khat mpeyna khang rai kasina Khristianmei nunc ta, nchumhmei Ravguangc ta lwmmei nunc ta raimeipu e twmei aniu Bible khou tiilouna nai the. Kamei Poubauhmei Jisu Khrista sauriumei tuang tang khou tei Arabia khou tingkum kathumh, Damascus khou guang dana tingkum kathumh Jerusalem ngamv na bamlou e twna heikumna sa the. Kamei conversion swmei tuang tang khou ta aniu verse 17 tei pa kei tei the, karuk tei pa kei the, kalam tei sa hilouna bam the. Kamei apostles, mi kiu thu latdiutatmei nunc ta kamei conversion lunghlaic the twna ariu luangc ra mak tuang se. Kamei tingkum kathumh hei kaniw ta ariu mak nga, baihmei Khristianmei the twna Poubauhmei Jisu Khrista ziapmei nunc ti hei ariu mak nga kamei tingkum kathumh hei heikumna bam e twna Bible khou tiilouna nai the. Mi tang tingkum kathumh tang Kephas, Peter ta ariu khang Jerusalem thangc ngangna kadaeng khou zaeng 15 bamlou e. Tingkum kathumh hei Poubauhmei Jisu Khrista ziap nunc ta, latdiutatmei nunc ta ariu mak nga bamlou the. Maanseina sw bi zaeng rui na, aniu thu ariu ni nuang ra pung e na, ai ni nangniw mei di the. Ai ni Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei pu di the. Ai ni lunghlaic the twmei thu, maanseina sw e thu, aniu kalaimei ta lianlou ni nuang, salou ni nuang mei tuang nai bam nuh di na ki Paul thu heikumna tuang se. Tingkum kathumh ram khwan tuang mi tuang tang khou tei lwm e twmei kiu thu, kamei hei Ravguangc khou rui na, Bumaengh Nthanmei khou rui na, Poubauhmei Jisu Khrista khou rui na training dincloumei, nchamloumei ta nai kan tan the twmei hei lwm gaymei nai the. Gospel nchumhmei tuang gaychamv ta mi tuang tat khou tei puna kamei kaganv la kan the twmei hei lwm gaymei nai e. Mi khou tei kabangc zauc kei the aniu how ni the, karuh tu zauc ku ni aniu how the, pa ku e tu tha, pa kei e tu tha. Mi kiu thu kamei mi tuang gaychamv dinhmeipu swmei hei maansei tuang zauzian, pumtan paan, gay taanv paan ram mak ge. Heikummei tiki Ravguangc tuang zauzian paan e twmei sa tan tan tuang zauc. Ravguangc tuang zauzian paan de. Kata kauloumei ni meic nunc rui ram mak ge. Peter ram mak ge, Barnabas ram mak ge, James rui ram mak ge. Phuamlingmei nunc rui ram mak ge, kata kauloumei hei kamei katuang gospel han thanna sa nimei khou hei. Adai thu direct Ravguangc rui na Khrista rui kauloumei tuang de twmei aniu ku ta pa ku tha, kabangc pa kei tha kum how. Khrista rui na kata kaulou tuang de, Ravguangc rui direct kata kaulou tuang de twmei the. Heikum thena, ai tana bammei hei, atuang calling hei very clear. Ravguangc rui kaulou twna ai tan bam tuang de, tw tuang the. Kaneimei khou, Ravguangc rui kauloumei khou tei, Ravguangc rui na katuang Bumaengh Nthanmei Khrista rui na ata nchamlou twna, ai gaychamv hei Ravguangc tuang taanv tan bam tuang de tw tuang se. Maansei na tuang pumtan, maansei na tuang training ta rap. Kamei gaychamv dinc khang training ta tan mak ge ni se. Theological college kamei tan mak ge. Seminary khou tat dat mak tuang ni. Heikumna ki tingkum kathumh tuang dak ta nai kan the. Kumna ta lwm e, sarei kumna kumna, mpeyna kha Bumaengh Nthanmei Ravguangc na kakhou nchamloumei tuang mpeyna nai kan the. Mi tang ni heikumna ncham mak bammei aniu lwm the. Katuang training ta, kata kauloumei ta, Ravguangc rui kaulou tuang e, katuang calling than thiak. Kakhang latsa khang tiiloumei hei, tabui latsa nina cho twna tiiloumei hei, tabui sw nina cho twna saloumei hei, Ravguangc rui twna tuang se. Kakhang training tiimei hei ni, Ravguangc rui na training tii tuang dui. Meic khat rui na, meic nunc rui na ata mi tuang lat sa o tw zaeng ai sa bam tuang ram mak ge. Kiu thu, Ravguangc rui na Tiiloumei tuang lat tei, mi tuang gospel tei, ai present sw tuang e tw tuang se, tuang e tho. Thu hak de mi hei aniu. Aniu tuang context, aniu tuang kandih khou, aniu tuang lulung khou, kakhan za di khou. Theological training ta the, aza, theological college thu aza, gay nganv kaza kaza nai puni. Aza pang tini, kaguayna swn sam ni ram ge. Kamei ning ningmei bai ngam na. Agi rap tan ni se. Ata kum ning nang ning. Katuang opinion tu opinionated. Mansei swmei thu, kamei ningmei swn de tuang tabui tuang kandih khatni lung bam ning so. Kamei ningmei sw tu ma tuang lung bam zau zing twmei tuang kandih kha nai ning so. Kum twna phuam ni gayna bam tuang ning the. Hei nganvna bammei hei aniu, Nruangmei tuang kandih khou gay diang bammei hei. Opinion, opinion kamei ningmei hei di hei twmei za ta gay twna re. Phuam thiam bammei ni kum twna he. Yes, na step khat kating thay ti mak nga. Gay bam tuang e twmei nai. Study sw ta kalam khat thu, reason khat thu mi khou ta nai bam the. College khou training swmei tuang ganv khou aza tu nganv nai de. Heikumhmei aza nunc kha tw ruina Paul hei training lou tu ram mak tuang se. Theological seminary khat khou gulana, Oxford khou gulana, kum e ta Fuller khou gulana, kum e ta UPS gulana, Serampore khou gulana, kabam baih baih khou, Delhi, Bangalore, Pune, Korea, Japan, America khou talana, kamei gaychamv dinc khang hei training la mak ge. Tu tuang hei nthukmei kamei sam ta, zauzian paan ruina Ravguangc rav khou dinclou, kaulou puna ai gaychamv hei dinc tuang de. Heikum tei re, tingkum kathumh tang ruina Peter ta ariu e tuang se. Hei the. Tingkum kathumh tang Peter ta kaziam nunc ta contact sw tuang the. Cephas ta ariu khang Jerusalem thangc ngangna, kadaeng khou zaeng ruhna panguh bamlou e. Hei the. Tingkum kathumh ariu mak khe, Jerusalem thangc ta ngang the, khoutei Christianmei bam mak ge the, Christianmei tuang leader, daihmei Peter ni bam the. Ngang lana, hapta kanei bu khat, zaeng ruhna panguh hei Peter le bamlou the, twna sa tuang se. Hei kani bu bu neina Peter le kazian nunc le kumna bammei tuang lam ram mak ge. Khou e sa nimei tha, Paul ruina sa nimei thu ata kauloumei hei, dincna bammei hei, sa swanna bammei hei, Ravguangc tuang zauzian paan rui ai tana sa swan bam tuang e, twmei hei thukmei twna dinc the. Kamei Peter ta ariu the, mi thangc Jacob, James, Poubauhmei Jisu Khrista kaina apostle ta ariu the, baihmei ziap apostles nunc ta thu kamei ariu mak ge. Ntau ai nangniw khou hy bammei hei Ravguangc ma khou hy bam tuang e, ai saramh mak ge. Ziap nunc ta ariu the. Galatians mei nunc khang, phuamlingmei nunc khang ta, mei nunc khang ta, kamei chithi che hy the. Ni khat ta sa kan the, tabui tuang lat cho, nangniw zauzian ryandu ta bammei, gi ruh nina de, aniu taanv paan ruina guloumei laa taw nina de, haploumei, masala haplou tatmei, zauzian paan ruina guloumei laa taw the twmei ru khou ruina, haplou tatmei nunc na ge twna, dinc bam ni na ge twna, mi nunc khou tei hymei tuang lat bam ta, gaychamv kamei sana bammei tei, hyna bammei tei, mi hei ai saramh mak ge tuang. Mi thu ai latling sa tuang de, kaling ai sa bam tuang e tuang the, mei samei hei. Sana swanna bammei kaguay hei, kaling, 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 kaling sana bam tuang de. Kambeimei tuang, lungning simei tuang, alanmei tuang ai taanv taanv mak ge. Ravguangc ruina tiiloumei tuang lat ta ai sa bam tuang de. Gospel ta ai present tuang e. Mi khou tei sugar coating lou lana, teilou lana, white wash lou lana, how gay khang, nuh gay khang, sa bam tuang rap khe ai hei. Kummei ka thu, laatowmei tei, Thayloumei tei, kakhou nchamloumei tei, Ravguangc ruina kakhou nchamloumei tei, tiiloumei tei, kamei dinc bam tuang e, ai mi khou hei sarak mak khe. Latling nchumhmei tei ai sa bam tuang di the. Paul tuang panty hei aniu katuang testimony kingzauc tei the, kakhan pa zauc tei the mpeyna khang nthuk hakmei tuang nai bam the. Heikum twna re kamei aniu missionary, Bible khou dailiangmei pu khat sw bammei tei ni, Ravguangc rui charynmei tuang thiak kapiulou bammei tei ni katuang panty zauc tei the. Nchumhmei tuang panty, gaychamv khang ta swna gu lana, mi tuang lat na khang dinc bammei pu khat swmei tei aniu thay the. Kamei taanc bammei, hy bammei, mi hei sarak mak khe. Nchumhmei tuang lat hy bam tuang di the, twna kumna Bible khou hylouna nai the. Aniu se hy e, application hy e, books, magazine, articles, maanseina swmei nunc hy e. Oja nunc, student nunc ni hy e, scholar nunc ni hy e, heikumna writers azu, latrik, magazine articles, baih baihmei, comments hy e. Mi khou tei aniu maanseina kum khou nchumhmei hy bam dei twmei ni aniu khan hang ge nai ding he. Na khou application guangmei tei nchumhmei tuang application dei kakhan hang ge naimei tuang kandih kaniw lung the. Kamei hy kalouna bammei tei historical account hyna bammei tei, akai tuang history tei nchumh dei tuang thau si kakhan hang nai na ding e dei. Dungc ganv kin charuk chanei ruh thu kakhan khou tang ngam makmei sin pung hei ning e khou. Zauc tei tha. Kin tingkum phay nei, phay thumh, phay panguh u kakhan khou tang nimei hei meic kung si dui. Generation charuk chanei ta chat ruh khou nimei hei ni. Hei tana kazanc thay ta mak rap tan di khe. Kazanc kasi kaikhunmei lagayna kaphian rap tan e. Kum the. Kai kasi kum bam di ki. Kazanc salou di ki ta thu kalai ta lou khou tu bam. Meic sa rei kum de tu, meic sa rei kum de tu ni. Hei ki maanseina tu kum the. Mpeyna swan ni. Thukummei kai hei kum bam, kum bam gay tuang di the. Anei hymei samei suanmei tuang gay khang tha. Nang rui na hy kaimei tuang article, nang rui hy kaimei tuang books ta nchumhmei tuang nei cho twmei hei meic nunc na kathay khang kage nai tuang se. Hei kum twna the. History hei kum mak gaymei ta. History hei khou na nam bak ki ta tuangmei tha. History rammei ngai ni khou hei nuh palak khe tuangmei ta kum twna sense. Centenary ngai nimei church mpeyna naina bam the. Aniu tuang gaengzaeng na sini history hei hei kum the. Tabui zaeng khou na, kamei ningningmei pai ngam na. Kamei ningningmei ta hylou ni na. Sa ni na. Kamei tu hei ta hei nuh mak ge tu. Hei ta lan ni tu, hei ni tu. Problem ni tu hei ta mak ra. History account lou mak ra. Aniu, Rongmei za twna sa lou khou. Historical writings. Hymei rau mei kum ni kum ni tha tha mak ni dui. Khat bi sa tha. Hei nuh mak ge tu twmei thu mei khat na. Ngam na mei, meipu khat na, hei ta hei kei nuh mak ge tu twmei ta hei mak ra. Hei kani kung kung si tu ni. Bauhmei, meic bauhmei ram ta hei nuh tu mak ni hei history kani. Cham cham rui thu hei panuh tu mak ni the, aniu experience. Na guayna sw bammei ta de. Kalam ta mi tuang zaeng khou ta lak hei ta. Mi tuang zaeng khou ta chama thei ni ta. Hyna sana suan bammei hei, nchumhmei tuang lat de sa ai hy bammei hei, sarakmei tuang ram khe twna Paul rui sa tuang se. Kamei hy keyna bammei, pen swna hy key bammei hei, account swna bammei hei, hy keylouna bammei hei, nchumhmei tuang lat hy tuang the twmei hei, Paul rui na ranvna, nthanna, sa nthan tian, dui tutnamei tuang phrase kha. Ai, twna kumna sa the. Sarak mak ge. Tu tuang hei ne. Katuang testimony ta, katuang sakhi ta. Heikummei ta nang ai sana bammei hei, hy keyna bammei hei, sarakmei tuang ni, sarak makmei tuang cho, nchumh ni latmei cho twmei aniu na guayna kakhan khang ni kena the, Paul tuang panty khou rui na, gospel lam khou mei, buna sam tuang kani tuang application tei, sa kazauh khang twna re. Mi tangv ai Syria khatni Kilikia ramv thangc tat khwan e. Mi ganv khou tei Judia tuang phuamling guay tuang nunc ta ata zauc thay mak khwan e. Kaniw rui ata thaymei kiu thu, kalam khat na de. Kamei meic than swna, tingkum kathumh tang khou guang tamei thu kata thaymei meic na gay mak khe. Kacham thu sw thu sw the, Paul tuang cham hei. Rai riumei pui tu e twmei thu sw hei na. Rai kasi rai pui tu e twmei tuang lam ta kaniw sw bam the, mi khou hei. Baihmei thu kalam tei thay sui mak khe. Ntau thu kamei rui swmaan ni twna sw bammei Khrista khou lwmmei nunc lam tei kamei dinc bam dat the. Kakhou kalaimei guangmei kiu, transformation, lunglaimei kalaimei tuang panty guangmei kiu. Neih khat thu kamei raimei pu khat swna bam khwan e. Khrista khou lwmloumei nunc ta raimei pu sw bam khwan e. Lungkutna, lungsuna, bauna, ningting pumtan le kazauhna, kamei kumna taanv bammei pu sw khwan e. Kummei ki thu, ntau thu, rai kasina bammei pu ta, ntau thu, gaychamv tinamei pu sw the. Kalai the kamei hei. Kapanty kalaimei pu di the twmei hei. Meic nunc rui na mi khou hei, thaymei tuang lam tei hylouna bam the. Meic nunc rui sa bammei ta na khwan e twna sa the. Paul tuang panty tuang testimony zaumei tuang ganv khou hei, kamei taanv si tana bammei khou rui na ntau thu, gay taanv, gaychamv dinc tu, nthuk diang a, Gentilemei aniu kummei nunc khang gaychamv dinc pu nthuk diang a kamei sw the twmei hei aniu Bible khou rui thay the. Kamei kalaimei pu khat swmei khou tei, Ravguangc hym hei tidai the. Kumna kaniw azaeng rui Ravguangc ta thuanc bam khwan e. Ravguangc hym tidai the, twna Bible khou sa the. Glorify God because of me. Azaeng rui na, atuang panty tuang zaeng rui na, ai sa bammei zaeng rui na, ai hi kei bammei, sumh hi kei bammei tuang zaeng rui na, atuang panty ta how lana, katuang hei se, kalaimei tuang panty ta howmei ganv khou, Ravguangc ta kaniw thuanc the, twna sa e. Sei Paul tuang panty, testimony kiu mi hei the, thukmei. Kamei gaychamv hei Ravguangc khou rui na laa tuang de. Kata kauloumei hei ringh bam, kakhang ringcsuangmei tuang panty tiiloumei hei Ravguangc tuang zauzian paan de twmei hei Bible khou hylouna nai the. Kamei thaymei ningting, mi tuang gospel hei ni Ravguangc khou rui de. Meic nunc rui na Peter ra khou training tiilou puna, kaziam nunc training tiilou puna, baihmei aza ra khou cham ni san chamlou puna, suam dram mak e. Chumhmei latmei aza nunc bang thu kumna sa sa rap ding de, kum zaeng rui aniu sa bam tuang the. Samei kaguay ta laa riu, Bereanmei kum o, nang tana kathay o, Bible pau, general public thu kum sw ni se niu maansei na tha kum the. Samei guayna chum thena kangum na nuang, khat sa the kum kangum na nuang, kan ta khat na kangum na, okay, okay, swna ni, gian ta dam thena se. Okay, okay, twmei guay ta gian ta lam mak the na. Kalam thu practical khou lungc pat mak ge na. Kummei zaeng rui aniu sei mature swmei Christian nunc tha, ramei khou bam gaymei nunc guay thu mature swmei Christian tuang panty khou hei meic phamei nunc ni the twna laalou the. Aniu guay tha, meic khat rui sa bammei ta, preacher khat rui sa bammei ta, hei kum mak ge the, crusade khou thay mak ge, home crusade khou thay mak ge, seminar khou thay mak ge, conference khou thay mak ge, meic kathan, meic kathan, meic kaza kaza rui guang sa bammei guay ta kangumlou nuh mak khe guayna ta. Laalou nuh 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 mak ta. Yes, gaymei ta laalou kan the. Hei kummei ki thu sei ta aniu meic mapung phamei sw pi zaeng rui na, sa swan bammei ta, pat bammei ta na how the, chu the, how the, pa the, filter sw the. O, hei lang tu hei tang kum the, hei lang tu kum de. Hei kum ta, kum ni tuang de, hei tei chum di ke, hei tei lan di ke, Bible kumlou thana kum ni ke twmei nai. Sa ngam ni tuang se. Nei thay ni tuang. Neih khat Bible study, Town Churches Union tuang Bible study khou meipui khat ruina, leader now, pastor now khat ruina question sw e. Town Baptist Church khou Bible study swni ganv khou kamei confuse sw hei ne na sa tuang se. Hei pastor kaipui di de. Nang ni ai ni confuse sw ni ta tha mani he. Katuang confuse swmei kiu, kakumhmei kiu kumna sw. Hei, dinc thalou ne na sa tuang. Tabui tuang lam khou dinc thalou khang. Kumna hei kabam gay kha kasa sa bam tuang rammei khou ni sa mi ne na sa sa. Hei ke tu sa ta ganv khou a, thei rey kamei bumaengc ta guang da bam the twmei sa sa bam gay ra. Hei kum ni sw ne. Twna kamei pastor now ti de, hi de. Ni tuang senior pastor now khat than ra tuang. Hei sauriu gay ram ne. Chum dai. Alan ni chum sw. Hei dilou za. Twmei hei Bible resource person than bam khwan e. Mi kani aniu kani hei kakhan nu tuang la bam ni khala ni. Bible study swmei tuang ganv khou, nai gaychamv kingmei tuang ganv khou. Kum si kum twna ni, kum tiu za hei lung khou ni siu da. Kum khou lak khe twna ni pat da. Kanei nai hei sw tuang hei se. Dan da siu ma ning e. Khou yes no sa nimei thau rui da nina. Yes no sa tini, yes tini, okay. Da la ne tini mi nai. No tu tini, da sum te tu sa nimei nai se. Na sa ma na kazat zing nimei nai ni de na. Tuang e. Mature sw mak ge tu tha, tuang e. Guang dam mak khe. Ta kamei tu Ravguangc pam zuan kan thu aniu tuang bumaengc ta. Tabui bui bam si nang kai tuang birthday sw bam pu, nang kai ngai bam pu. Ramei church ngai bam pu, tarey kamei bumaengc pang tei thu guang dam mak khe. Twmei hei ni resource person ta ni dau dau the, pastor sa ni kumna dau hap lou ne. Prophecy, vision nang pang kum sa gay ramei ne, na sa tuang si ni. Hei kiu biblical dei twmei khou sa kei nu na hei na se. Kakhan za kham guayna ni. Akhou kum salou ai sum the na ning bam nuh the. Akai sum sum hei bam ni hei ki Bible khou zai bari kum kum ni nai mak kum dat, nai kum dat. Kum ni hei na confuse di. Du kaumei tuang ganv ta, aniu pupouc tuang ganv ta, aniu lungc tu ni, aniu khou thu kai karau simei tuang, baih baihmei tuang issues peyna ta aniu animism, Christian sw makmei dau tuang lam khou nai the. Mi tuang speaker rui ni, khatni pastor nunc guang rui ni Bible ta quotation swna Thessalonica khou loumei ta kumna, thei rey kamei tuang mei nunc ta tha, Poubauhmei Ravguangc rui na Jisu Khrista hei tiguang dat puni na sa e. Hei Bible tuang lat de hei de. Jisu Khrista hei guang dat puni. Na Bible khou hei nai the. Kara kara na guang dat mak khe. Akai tuang birthday ngai na guang dat re twmei hei biblical thu ram mak khe. Katuang lwmmei bam nuh e. Katuang lwmmei de. Twmei tu Bible khou samei ram mak khe twmei hei Bible study tuang ganv khou tei hei kumna salou kan e. Kum za confusion nai riu, kaguak kagana lung bam riu, mature swmei tuang panty khou ta lung o twmei thu Bible study khou tei hei kumna dilou kamei ta, asei hei aza nunc kazu rui na, mei azu rui na, kaza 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 sa nu de, aramei church aniu ti ha. Sa kai, sa ku bam nu, sa thu nu, sa si bam nu. Yes. Samei hei tabui so twmei nchumhmei tuang lat de twmei nai filter sw thay ni na tuang sei hei. Christianmei khat swna aniu lungc bammei nunc guayna hei mature khat swna lungc bammei hei, anei, samei kaguay tei mbiang lana pat pat lana bammei mei khang ta aniu ta kaulou tuang the tau tha. Anei than thiak lwmmei tuang ai thu pat ta lwm the twmei khou ta ding khang si nai tuang nchumhmei khou ta. Nang ai hei kumna ding ngammei pupui di tha tu tuang e. Akhat rui salou ti nang khou duai nai hei na salou ti duai lagaymei de hei ta ta. Nai ning la ni pat pat gut gut nang tuang stand atuang stand hei tat makmei pupui sw tu ni. Twmei tei ni rang ka thay nge nai the. Kaikhunmei kiu thu pressure kiu thu sw sw zin ni puni ding la ni. Sei nganv lwmmei kaimei ram ho. Pang tu nang ding khang khang zi khou ram pressure tu puni de. Agay ni de. Nang ni khaeng ni loumei ganv na la ni, ai kiai tu, ai kummei daeng na tanmei kata tingki ki ni nai de. Ai kata lwm mak ge twna bammei ni nai se. Gay mak ge, ai kum ta lwm mak ge. Gayna gayna chang kan tuang ni lwm tu mak ge. Duai tuang pumtan ra ngam mak tuang se. Mei lwm ni lwm mak ge na, ai tu Khristianmei tiki kumna. Ai Ravguangc khou huayney bam the, Khrista khou huayney bam the, lwm huayney bam the, twna gay kani tuang ni. Ai bai bai dang ta bam sunu di hei twna lwm kak tuang ni nai the, lwmmei ni de. Mei kaza kaza tu nai twna the. Nang ai khatni kummei tuang puanzing, pressure mpeyna guangmei tuang ganv khou hei, chaengpui kumna, giaklou biak thangc ta, sa sam biak thangc ta nei ta ni. Paul tuang panty tuang lam zauc tei the. Kamei thu than thiak. Kalingmei khou ta kamei ta the. Kalingmei nchumhmei tuang lat ta sa the, pauna sa the. Meic kara nungai mak puni ni tuang mak, nungai ni nungai mak mak ni twmei tuang si nai tan tan he khou a. Zauc la zauc puan na tiang lana lu tina se. Peter ta ta lu ngammei tina, lu tuang de, sa tuang de, ranvna sa tuang de. Nchumhmei tuang lat, ai ata meic baihmei na chamlou na sa suan bam tu ram ge, Ravguangc rui na kawloumei ta ai mi tuang lat hei, nchumhmei tuang lat hei sana bam tuang de twmei hei Paul hei ranvna hei kumna sa kan the. Kalaimei tuang panty ta how the. Meic nunc rui na hei kummei tuang ganv khou hei asei si kameipu tei gaymeipu khat kamei nguan the. Missionary, evangelist, gaychamv, nchumhmei tuang lat sameipu tei kamei nguan the. Mi ganv khou tei meic nunc rui na Ravguangc ta thuan the. Ravguangc hym thuan the, twna Bible sa the. Asei hei aniu mi guayna ta mi khou kawna bammei thu, asana bammei thu mi hei the. Paul tuang testimony, tuang sakhi tuang lam tei passage aniu how tow the. Meic nunc rui na nang tuang panty, aniu tuang panty ta how lana, aniu ta how lana, aniu hi kaloumei ta how lana, aniu tuang gospel aniu sa bammei tei chulou lana, as gay ding the. Ravguangc hym kaniw thuan tha. Nang tuang panty tuang lam tei meic nunc rui na chak lana, Ravguangc ta thuanc ku biumei, Ravguangc hym, as, Ravguangc ti kalailou ni ta dui, gay ding e bo, katuang panty khou siamlou ding e bo twmei pupui nang ai sw bam tu ni, sw mak ge cho, twmei tuang question ni the. Ai nang hei tingkum 50 tang the. Christian swmei ni tingkum gay ha ni, tingkum 50 bu ni nai the. Tingkum 10 sui tam rumei sin di the, how lung bammei hei Christian swmei hei. Atuang panty, nang tuang panty khou rui taw nganv challenge swlou nimei ki tho. Ravguangc hym tidai mak ge tui tha. Nang tuang sakhi khou ta alatmei mpeyna nai twna di. Atuang sakhi khou ta, atuang latsa ta piu makmei tuang latsa, latsarakmei sa bam twna di he. Tu tuang e. Ravguangc hym nang tuang panty khou rui meic nunc ni tidai mak ge tha, Ravguangc ta thuanc ku ding the, Ravguangc hym dai tidailou ding the, Ravguangc ta thuanc e twna sa ngam mak ge tui tha. Nang hi kei bammei tuang se ta, hilou bammei tuang buk ta, lan twna he. Ravguangc hym tidai ngam mak ge tui tha. Nang hilou de pa ra, zauc ra. Ravguangc hym tidai ngam mak ge thu, alan thu Ravguangc hym tidai ngam mak ni la ni. Hi ni hi ti mak ni, hi ni kalang na nai ki tho. Nang sana swanna hilou bammei ta, khoutei rui Ravguangc hym tidai ni tuang se. Nang tuang panty tidai ni tuang. Heikum ke tui tha, tingkum 27, 28 bu nuh di e. Ramh khat thu suaimei nai de. Guang tak makmei nai the. Paul hei conversion sw para, tingkum kathumh dak khou tini Ravguangc hym tidai na ramh ni ka. 3 years, 4 years khou tini. Meic nunc rui na kata thay makmei nunc rui phau sini, meic nunc rui kata thay gaymei sa ni. Judea khou bammei churches nunc kata thay gaymei na, Ravguangc hym tidai the twmei hei Bible khou hilou nai na se. Thay makmei nunc si, chulou ta halou ta rou, asuna Ravguangc na thuanc ku rou tu ni. Paul tuang panty khou thu tingkum kathumh padeih rui na meic nunc rui na Ravguangc ta thuanc kan the. Asei aniu tingkum pangu, ru, sui, tamru, ridai, ringu, risruk, mbu Christian swlana, mei nunc rui na, phuamlingmei nunc rui na, nang ta thay sui makmei nunc rui phau sini, Ravguangc hym ta nang lam swlou lana, how lana, tidai ngam mak ge tui thu, nang tuang sakhi, nang tuang testimony khou tei piara nai the. Phuammei nai the, alatmei nai the, mi tei aniu sw than bam ge nai the, sw than bam ge nai the. Tu tuang the. Ravguangc rui na khalou sw diu, aniu meic guayna duina khang nei khou.